Stjórnvöld ætla að auka beina erlenda fjárfestingu hér á landi og blása til markaðssóknar þar sem lögð verður áhersla á að laða hinga til lands fyrirtæki sem greiði hátt verð fyrir orkuna. Þá á Íslandsstofa að setja fram tillögur sem hvetja til fjárfestinga í orkufrekri starfsemi. Þetta með þess sem kemur fram í yfirlýsingu stjórnvalda í tengslu við kjarasamningana. Sækja á fram í orku og iðnaðarmálum og greiða fyrir aukinni fjárfestingu á sem flestum sviðum. Þegar hafa verið ákveðnar fjárfestingar í Búðarhálsvirkjun, stækkun álversins í Straumsvík, kísilveri í Helguvík og dreifikerfi Landsnets. Fleiri verkefnir í undirbúningi til að mynda virkjunar áform Landsvirkjunar á Norðausturlandi. Þess vænst að gangi virkjunar áform þar eftir gæti sú fjárfestning numið 70-80 milljónum króna í það minnsta. Þá vonast stjórnvöld til að samningar náist í það minnsta tvö umtalsverð fjárfestingarverkefni sem ráðist verði í fyrir lok árs. En betur má ef duga skal að matið stjórnvalda. Í yfirlýsingunni segir að mikilvægt sé að kynna erlendum fjárfestum Ísland sem fjárfestingakost með markvissum aðgerðum. Í því skyni á að veita auknum fjármunum til markaðssóknar og ryðja burt þeim hindrunum sem helst standa í veginum. Leggja á áherslu á að fjárfestingar í virkjunum og gerð raforkusamninga verði á viðskiptalegum grunni og taki tillit til umhverfisgæða. Þá verður Íslandsstofu falið að setja fram tillögur sem hvetja til fjárfestinga í orkufrekri starfsemi.